Persi haec vicis arbit urbium quem Agrippatque Augusto referant, qui Romanae florent fama per orbem, nomen eorum multos accepit. Ingenium Caesare et haud faciliter aliquo simile patri puerus est, mens astuta vitursque ingens, bene gesta pro patria atque populo. Viturbus et Agrippa ingenissimi, ita tribus doti Caesaris magni, qui urbem egregiam aedificaverunt et imperium Romanum usaverunt, Augustos quoque qui Caesarem haeredes virtutes illius imitatus est. Pax saecla dedit, leges statuit, Romanum imperium stabilivit. Ingenia haec semper laudata sunt, fama eorum per saecula manet. Nomen Caesaris Viturbae Agrippae et Augusti nunc aquae clarum est, clarum est, clarum est.